perbuatan akibat usaha yang jid tak buat untuk merupak kebaikan dan kebahagiaannya. Salah sabawdi tertulis dalam kitab Tambihul Ghafilin. Imam Abu Samarqandi pernah mengatakan bahawa ada khamsatu asya' man dawama 'alaiha zida fi hasanatihi. Na limongboh perkara maknanya. So mantong yang istiqamah tetap melakukan limongboh perkaranya, zida fi hasanatihi. Allah tambah kebaikan ke urusnya, Allah tambah kebahagiaan ke urusnya. Wa yuwasi'u rizqahu, dan Allah peluah rezeki. Jadi ini 5 buah hal yang berdapat istiqamah untuk merupak hasanah, untuk merupak kebaikan dan kebahagiaan serta luah rezeki. Luah rezekinya baik tak artikan dengan mentambah pen, kan mentambah gaji. Karena ramai orang gaji mentambah tapi rezeki hanya luah. Ibarat makna itu pen mentambah laju, gaji mentambah laju, hasil panen mentambah laju. Tapi dia pakai hanya mahu ke habis. Kena hantip ke dia cukup. Yang belum pen tapi rezeki hanya luah. Maka Allah menjanjikan berpeluang rezeki katanya tinggal 5 buah perkaranya. Ada entot rezeki, ada hanya mentambah gaji, ada hanya mulai lebih dari pendapatan. Tapi dengan harta yang kana mudah dapat gunakan untuk kebutuhan tiura-ura. Nyot makna Allah peluang rezeki. Yang dah perbuatannya. Yang pertama, man dawama 'ala shadaqah fallat au kathrat. Urang istiqamah memberikan sedekah pun dalam jumlah yang mit ataupun dalam jumlah yang le. Tanya kadang yang agak le baca rezeki. Saya istiqamah tiura 10 lebih, tiura 10 lebih. Atau baca tu rezeki barunya nunggu tiura 5 lebih. Umur tu hanya terjangkau tiura 2 lebih, tiura 3 lebih. Yang pun gaji sikit. Yang penting istiqamah melakukan sedekah. Dia tak buat per hari, dia buat per Jumaat, ada kala per bulan. Dalam hati dan fikiran tanya, nak komitmen untuk dia ke hari sedekah. Baik dia ke hari terima sedekah. Walaupun dia tidak terima, tapi baik boleh kena. Ketika tak urun bagi-bagi sedekah, menyatakan urun bagi-bagi sedekah, yang pun nak ada respon. Nah sebagian dulu watai gege tidak urut dengan bagi-bagi sedekah, ingatlah boleh katnya. Dan memerupok je. Memerupok sedekah je. Nah urut watai gege urut bagi sedekah, ingatlah boleh katnya. Lon memerupok je bagi laganya. Tanya apa kira-kira itu? Urut tinggal memerupok je senang bagi atau memerupok bagi lagi katnya bagi je. Dan menurut pandangan, menurut mindset masing-masing. Punya urut je turun terima sedekah tak, tapi hantar mulut bagi-bagi sedekah, maka mungkin ditanya kan termasuk urut yang Allah peluang rezeki, Allah peluang hati. Karena telah tabah ketentuan bab syariat dia luah rezeki. Dia pertama hasanah adalah dengan istiqamah memberikan sedekah. Manapun terima je, menyapa je, cak ni katalah kan yang baik melaki-laki. Yang melakukan sedekah hukum ni buruk. Yang nauru je nama baik dan melakukan ada masalah je cak. Yang tuntun kurang kan ana doa pula sedekah. Yang baik laki-laki sedekah. Kecuali baru je laki sedekah, baru nafkah ada laki sedekah untuk umat atau untuk draw. Laki sedekah ke masjid, yang nak pahala nak guru. Laki sedekah ke melata, laki sedekah ke anak yatim, laki sedekah ke ceramah maulud. Laki sedekah untuk kepentingan umum, bukan untuk pribadi. Yang mana masalah haji untuk. Yang kedua, buk yang guna istiqamah, jid mudah rezeki, jid luak rezeki, dan supaya Allah tambah-tambah kebahagiaan adalah man mawasala silaturahim. Urang yang tim sambung silaturahmi. Pat adik mak, pat adik yah, pat akak, adik yang tasrif hana mengungkap. Atau mungkin kau pernah pakai 3, kau pernah mula-mula 3, tajak tahu jemaah, tak berdamai jemaah, tak sambung silaturahmi. Kekedi je dulu, idih di Aceh Timur, idih di Aceh Utara, di Aceh Selatan, iban pernah sambung hasil juga mata. Paling kurang telefon dengan HP, chat dengan WA. Kau guna silaturahmi, tak pererat hubungan dengan urang yang kabarkan pemberi agak jitu. Kemudian yang jelek, yang berdapat istiqamah dalam hidup katanya adalah man dawama ala jihad fi sabilillah. Urang istiqamah jihad fi sabilillah.
Munyo makna asli jihad fisabilillahnya nyan urang yang perang kafir. Maka kata nuranya saatnya salah sabah urang, salah sabah negara yang pasti menumpuk insya-Allah menumpuk jihad fisabilillah adalah urang Islam di Palestina. Gebela harga diri, gebela agama, gebela tanah Israel untuk dicak oleh urang kafir. Maka insya-Allah kami doa kepada Allah urang Palestina bertermasuk urang jihad fisabilillah. Sehingga kalaupun dalam dunia hana nampak luah hidup, hana nampak mudah rezeki, hana nampak tenang hidup, Allah pertenang hati urangnya, Allah perkuat hati urangnya, dan Allah pun bahagia di akhirat. Jadi kalau mak dengan ayat urang Palestinanya, kalau yang tegak hati, teguh hati, ada tenang bom, ada tenang siksa, teguh hati, hana berbalik agama, hana betul menyerah. Dan dari hati urangnya kagak kuat oleh Allah, kagak pelapang oleh Allah. Sehingga walaupun tak ilahi kenang bom, kenang timbak, tapi Allah kuat hati, tetap ada garis agama. Ia termasuk bentuk hasanah hidup oleh Allah dalam hati urangnya. Lebih harus tengok kelah di luar akhirat. Man kita tanya buku yang mana perang kafir dibaca. Maunya untuk menyangkut Palestina ni. Paling pun tak baikot tu. Tak baikot hal-hal yang mendukung Israel laknatullah alaihnya. Walaupun hanya seberapa, walaupun dia memblok di urut terbaik, tetap ubi sanggup tanya baikot produk yang mendukung Israel. Ataupun bila kena cak cara lain, geruh cip dalam kelompok jihad fisabilillah dengan cara tak minta ilmu agama. Bahkan sebagian ulama mengatakan semacam yang anggap minta ilmu agama kon bagian jihad fisabilillah, maka orang yang kun laginya, orang anggap laginya termasuk orang yang kurang bak mikir, cedera fikiran. Menyona orang yang pegang minta ilmu agama kon termasuk jihad, maka goknya orang kunnya dia agak cedera fikiran. Maka menyebutkan salah sebuah bentuk jihad fisabilillah adalah minta ilmu agama. Lebih kitanya udip di Aceh, raya dalam tempat-tempat daya mudah dan kita boleh berbicara ilmu agama. Maka baik tak dapatkan kesempatan yang Allah bina untuk tampuk ilmu agama. Batik kamati tengok, tak mau Allah untuk udip demah, tajak mentudukah, tajak minta ilmu agama. Maka taruh tak darah imata anak hidup kesempatan dia yang kedua pada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang berikut, orang yang akan berpeluang rezeki dari Allah dan berjamah hasanah adalah man dawama amal wudu wala yusrik bil ma. Orang yang istiqamah dijaga di semayang. Hana mesti jak semayang, hana mesti baca Quran. Dalam setiap aktivitas sebabnya dijaga guna di semayang. Kena jak ulang cok itu mayang ni. Oh kena jaga kedai cok itu mayang ni. Kena jak belanja cok itu mayang ni. Setiap kegiatan sebabnya dijaga guna itu mayang selama mungkin. Maka orang yang tim jaga itu mayangnya, Allah tambah-tambah kebahagiaan dunia dan akhirat. Dan syarat wati gecok itu mayang bet ledak gerurui. Bet sana tabah kayu raya 3 orang muka, 2 orang muka, 2 kayu mabi. ABI nang. Jadi agama agak anjurkan untuk menghemat walaupun tengah dalam keadaan lebih. Gunakan seefektif mungkin. Kemudian yang kelima dan yang paling raya, yang paling gah adalah man ata'a walidayhi wa dawama 'alaiha. Urung taat cuma dengan ayat dan istiqamah dalam taatnya. Istiqamah taat cuma manusia. Tentang istiqamah betul. Karena sebagian orang menganggap bahawa berbakti cuma manusianya nawate na porsidro. Sehingga kadang-kadang punya urung cik untuk na 5 dro. 2 tonnya kebetulan anu pun kang jaga. Munan kan 2 ton ikut bak lain. Ilun kabeh batai. Ilun kabeh jatah. Tinggal tugas awakah jaga mak. Kon hanya bagi-bagi, kon hanya tiga apa. Tapi kesalahan doknya bak gejakkeun lun kabeh jatah kan 2 ton ku jaga mak. Bak keun kabeh jatah yang tu yang dianggap nak berbakti. Padahal berbakti tanya umat non kiyahnya kon tidur 2 ton. Bahkan kon seumur hidup mak menaya. Tapi seumur hidup bertanya. Artinya meskipun mak akan meninggal, ia kabeh umur.
Mun yang bertanya mata murid tetap wajib berbakti ke mak mentia. Jadi mata murid aku tenang hati dengan but-but hanya ke gaurau. Jadi kamu meninggal bersenang hati aja. Ibarat cara tu. Cara paling ampuh untuk menyenangkan hati runcit kamu meninggal adalah dengan takut tak wujud. Terus bertanya, wujud ke anak yang soleh. Imam Mujahidi mengatakan bahawa setiap Jumaat 3 buku catatan amal bertanya di rumah bak almarhum runcit yang kamu meninggal. Tip-tip urut Jumaat. Buku amal bertanya Allah rumah bak almarhum mak mendiah yang kamu meninggal. Maka terjadi mak guru dalam bukunya Bandung but-but nak jalan. Mengumpat gegap cok atagap but-but berok menunggu. Maka sedih almarhum mak dan ayah bertanya. Tapi menteri guru wati urut Jumaat di rumah bukunya le but-but kebaikan, le but-but yang jeruk, maka senang hati runcit. Maka para ulama mengatakan bahawa salah satu cara untuk bersenang hati runcit yang kabeh umum dengan cara tak kuat terus bertanya wujud ke anaknya taat pada agama, taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang Allah muliakan, dalam Al-Quran surah Al-Isra Allah mengatakan wa bil walidaini ihsana, berbuat baiklah engkau kepada ibu dan bapakmu. Perintah berbuat berbakti mak mendiah Allah dalam Al-Quran. Setelah Allah memerintahkan kepadanya untuk berbakti ke mak mendiah, Allah sambung pernyataannya. Seandainya salah sedera uncit katanya telah mencapai masa tua dan hudib beserta katanya, maka keuncit yang katuhanya, keuncit yang karentanya, fala taqul lahu maqufin, baik pegah haba-haba kasar keuncit yang katuha. Mandukum yang uncit mantang muda dia pegah haba kasar. Uruncik mantang muda dia pegah haba-haba yang kita dia kena tetap hanya. Jadi tetap harum pegah haba yang uruncik, boh mantang muda, boh katuha, harum kasar, harum tenak-tenak wajib wa qul lahum qawlan karima. Wajib pegah badamu. Man fasan cik lembu dalam Al-Quran ketika Allah mengatakan baik pegah-pegah haba kasar, gekait baik pegah haba kasar umat mengiah yang katuha. Padahal ada muda pun hanjur cik pegah haba kasar. Pokok Al-Quran menyebut dua. Maka para ulama menyebutkan hikmah pokok Al-Quran sebut dua. Hikmah yang pertama, dikarenakan kebiasaan tanya selaku anak, kebiasaan tanya selaku manusia, mungkin menyomak mantau muda, menyoyak mantau muda, hantujud pegah haba kasar. Tak pegah haba kasar ditampar daya, tak pegah haba kasar denak lemah, ibadah denak. Tak pegah haba kuda bajut, anai juk pen lemah monia. Maka menyomak mantau muda, iyah mantau muda, jarum nak anu berani berkata kasar. Ramai hantujud. Walaupun ramai itu tapi ramai hantujud. Tetapi ketika mak katuha menyom iyah kalau katuha, mak katuha iyah katuha lebih harta cekahan ali. Kata dan tikala. Maka kemungkinan anik berani pegah haba kata kasar lebih terbuka, lebih terjun. Apalagi mak cik anak pengling, iyah cik anak gaji le, iyah mak anak peng tamang leru, anu tukang jupeng ke mak mengkiyahnya. Maka keberanian anu pegah haba kata kasar, pegah haba kuda lebih terbuka. Maka Al-Quran menekankan menyomak mendiah katuha, baik pegah haba kasar. Bahkan genten Tuhan kerana ramai urang ka berani pegah haba kata kasar, menyomak mendiah katuha. Yang kedua, hikmah pokok genten tua. Karena hati manusia, hati mak dengan ayah bertanya, semakin tua semakin lemah, semakin berumur semakin sensitif. Tak pegah haba kasar dan tinggal aja. Mungkin menyomak mantang muda, yang mantang muda. Tak tenak tiga. Lewat tinggal kedua. Tak ada dengan putra. Tapi muslimat katuha, iyah katuha. Lebih-lebih anak lain rumah tak duduk dinan. Rumah tanya lah. Tak pegah haba kata kasar. Yang pura malam bunga pupuk mutul-mutul dengan. Pokok itu hati tak sensitif, hati tak lemah dan kegiatan kami. Titik ura pupuk dengan anu. Anu itim mempegah haba kata kasar lebih bagah supaya hati mak non ayah.
Maka Al-Quran menegaskan bahwa